Titan yamni, nahki sma? Titan yamni, nara sa. Li auhlan na wal nahki sma? Wan tawanka na yu bani liah wisa. Au, rait sa, yawan wan tawanka na prari, li samra, pasa krawanka ailal. Au, yawan nami taim saura aula taim yawan nu sa dia daukaia ba. Sakuna painka ba sika yawan nu sa nanara dia daukaia ba. Upla bani ba nu sa dia daukaia ba. Bikas yawan na taim nu sa taim saura trabilka kum balaia taim yawan dia daukaia ba. Yawan nu kaia an ridi kaia. Pamali nani ridi takanka ba, ridi taki banghwisna kan kahbaia dukiara. Plan de Respuesta Familiar wal yawan kau ridi takisa wan rayaka swaki sakaia. Asla laka gabamentka an kupia kumi laka gabamentka. SINAPRED ba yawan sut sa.